sina kaukira monde tataro sina bubusi ang kanya aramis na may mayana kanaroran de tayo ay kaukiran tataro. Ay, sobrang gintar. Sa timetuan kahit ako tiyato kasi mga wagin ako na nakukulit ng tayay. Kura pa, ako na rin sa mga oraya kinan ng reirei. Sa pusiyo ko, mga oraya ako na rin mina. Tahan po rin ngayon, itaw, bitab. Para yan ang pulis ka ng Yesu. Amen. Ngaya on tayo sinakanakwa tuwan ang kanya ana kunante ana soro na yene itiabo kunana yo inakauringira ni kabyane patira ron de kendara ticket na ko karawa opun sito wana de ticket ya kona ande ke irom ako kona ando ko yai karawa nangkana ye kona ande ke de ticket sa ane irom pa irom pasina karaw te to sina susuna ko tabo tabe ware inakira ke irora de menga resta ni katawra ki bukira ni kabyane. Ngayon na yung ganda merwa na si naroon na nakuras ke na nakanunga tuta na nairarikin. When you reach those pelican
the time of departure is near. Just put your waist and come to the Lord. With open arms, He kindly paid it to part of the throne. Though the road had made down and so thrilling, just leave your waist and come to the Lord. 'Cause when you read those spelling, love heaven, God is what my child. 'Cause it's a one-way ticket to heaven, and you never see this world anymore. You live with God the Father and Jesus in mansions of us. He came down and died on a tree to pay the fees for you and me. So by faith and believe on His word, that's all you have to do. 'Cause it's a one-way ticket to heaven, and you never see this world anymore. You live with God the Father and Jesus in mansions of us. He came down and died on a tree to pay the fees for you and me. So by faith and believe on His words, that's all you have to do. So by faith and believe on His word, that's all you have to do. So by faith and believe on His word, that's all you have to do, have to do, have to do, have to do, have to do. Ngaya era ba karikian de ticket na ko karawa saki may gay kira genda mane karokwam de tapo arige sasani benen dongon mane ben tiana ne arang ta mero pon si ngaya karikian kawain na ko igi sinonimek o pegararik sinonimek ina na dia katiaswa o sinakawaya ina no randa tab menira na o ita ko bayarang bais kanara deben kaira ke stimedo ngongora dik kain korobu paya pun irira na beta kabara-bara kana mga para de taro meurin de tabes amang anak ko na benta katakan de mani abe amang kanuaki na be meni kanuak amang sisirag men sisirag yarang ini mais kana mi de ben kain korobu o kantani nga papuning kami ina mwande kami ticket na ko karawa nta kauta kyare amen ngaya sinabera ni kaya kain korobu sinaki yang oya penaro ko rimua kuria ke enamuan o wan de ticket mayana sina yang oya bangaira kain korobu ya sina wan de na konde tetapu ari mera ticket amnang dara ba tetayong kanya sina ngora dari po siroya dai nai nei kai ntemane ang kanaro na penare ke kanto kaya kain korobu ni kabian na konde tetapu ari sabena na bena manangan dara karya esangan tetayayo Sabusia kan bikin apa ya tera kenanga ya kametenan. Maisina ya karya kan bikin kauoua wapi.
reirei ya karia kan te bigina pa kauoua pui. Kan te bigina. Wana rigi. Rara pa kan te bigina. Kan te primary kan. Sabusia kan te primary. Ami karen te ponga yo isuwa tene pui. Pizza for Western. Eat pizza for Western. Each of you, each of you should each of you should whatever You have you have one, two, you. save what have Naya pa. save Naya kamda pa. Sigara pa kami tiari kami jalan ako dari. Rara pa kamete ari kami kamete nano na remina. Sabusia kan te PowerPoint pa yate ira kan nangaya kamete nano.
Rapa na mi kamete na nakakamete ariki. Kanto ko na stove. Amikare wabi meya wabi sans. Sana ko yay kawai. Ana class ni Tia Watara. Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia. Amkare wane bi me wade tara. Ami class a recitau. Sitau kapa. Amiga metenano. Amigare are que te ponga yo wapi de tara. Sana kona na class ni tekia. Amigare ay suwa de tara. Que ya girigi. Ana class yo abo. Yo abo obai. Amigare are que te ponga yo wapi de tara. Ande. Na class ande. Amigare wapi me wapi sans. Tera eso iro koi kaya class. Ni tera me na class te pina de tara. Sinadana mine iria kain kauoua vocal band.
My was a broken heart until when they say yeah. He took my place on Calvary. Then he died to see to save a wretch like me. Now I can cross on the bridge and going to heaven. Let's cross on the bridge and going to heaven. Let's see a mansion built by God. We walk to the pearly gate and walk on the street of gold. No more broken heart and broken dreams. When the ribbon was cut to open the gate to heaven, blood of water slowly flowed from his side. He can spin it to cry and bow his head and die. Now I can cross on the bridge and going to heaven. Let's cross on the bridge and going to heaven. Let's see a mansion built by God. We walk to the pearly gate and walk on the street of gold. No more broken heart and broken dreams. Let's cross on the bridge and going to heaven. Let's see a mansion built by God. We walk to the pearly gate and walk on the street of gold. No more broken heart and broken dreams. Karabaya sa nakainire tataro sa namusiya de misenare may kuya. Oira rapa ne ay bukin kainaran tatay ente bong ega sa usia de misionari may kuria paya kainira. Era po sa
ano tuwanan naratataro sa bubaraking tataro. Tamara kumak, sky tau ko, skarapa ko, toko sandoni na manuan tuak, amteka ke sungura, ake idik baride yara, anadi ke bakakabayakira, narakarisya, narausu, naramakuri, tabo ke sinina yay, ana menamteka paror ang tayo. Sa bubusi ko baka nakakabayaya kain, yakarasan yon kurbu, ani kabanya karo ko pa nungura amteka tita yay, sa bubusi ko diki, tamne marori. Baka nakaruwa. Nako yaki-ari ka bata antekin amtekan titayay. Kabay amtekan titayay, bayan nari ka paririyara. Ari-ari ka baka kabayakira. Inanon buong tuwa na matapong tuwa na. Pasangan ko na antima to, hindi ka pa nasimani o nasimay. Para panipain ka penitamera, sa musiko tamne marori. Baka narari na ni karukatukina. Doon na si Maria Yesu. Amen. Ngaya, nakon de reirei tabes de weekend aro. Otaranda sinakasikwa. Nakon tiabis ke ba missionary aben roko ikai. Sinaorang kanaro na ba yai te bitak in temuane pong bato anaben de missionary ikai. O sa mga raring sa mga kawayakuan ko ang kanya nako yan aki anabukinag ba nakaira te reirei tabes. Pangko de weekend aro. Senangania kain de preschool ibu kita dari amos rawa ya reirei. Mayar senangania tu wiki anaro kung mangkanaro na ba yang aroi ruya tenan misengari ya kiaro kung kain de tayay asangania na ba na kaira de reirei tabas na kung tu wiki anaro. Ay ibu kita pera ni mena yon ko robu ikai ki ngayari sakas ko mo na ko ya misenari na kung tu wiki anaro. Mangkana po niya ikatabiaya o de preschool kanya sa pasing kami kam stand by ba kam na din na nan. O yakin ako yaribo sa atay na inagi yon takarian de toto kene may sinari arekin de tayo wabubuan ni mebi me uwa de tara o ruabui de sans wabubuan ni mebi me uwa tara ruabui de sans aswa ina ko tenan target tenan classes ke me kantani nga ba punya ya mi target era kamasang kwa ni mena inano na are me inano tenan ni mebi tara te para ubren tenan week o tenan wabuin tara are te bikina na konti primary o te PowerPoint o te youth ita ko ba te wabuin na bang ko te youth ke o nikira ng kanya ni kabyan tenan ni mepuin ko tenan ni classes kanya songora na konti weekend na ko baka mabayari yan te manebe patirang kanya te target na konta ka te pupuat te nebuin tabes tira mi target ang kanya na ko iyay ke sa kanya na ko iya kanya te manebe pa karawaan yung kana eputa katawan ni ngarangat taka te lunch de maniat. Ngaya kamdara bari kinda mige giyak. Ya pun sepana ko te class o ya pun may sinat de mana ni pakake. To kam datangi ran na rin na yay te class pa de tage te ke kamdara bari kinda miyangangan te tayay. Sangari kinakon na naro ko ngaira ke aki rangin nibubura bayran te angani bayin te tayay. Kamdara barik Atau wanarik ibukin the special item na konti weekend aro warigen kanya de bean yari aro ko irarigi mi ayo mi bean kain korobu saka ya bean to kain ka umeke kaya mena inano ni korobu ikai atau wari mastan de bean ya mena ni mi aka yo korobu ayo ana bean korobu awari swangai pa na bean